et je vis au-dessus de ma tête un point noir. Et ce point noir semblait une mouche dans l'ombre. J'y volais. L'eau des mers sous son flot le plus sombre a des monstres obscurs qui vont seuls ou nombreux, et les terres cachent aussi des êtres ténébreux. Sous les ombres, on vit comme on vit sous les ondes. Je franchis ces hauteurs lugubres et profondes, et cette mouche tait un vautour. Il planait dans le vide que nul ne sonde et ne connaît, criant « Hé, le géant, hé, l'homme de l'abîme, est-ce que tu n'es pas fatigué? De ma cime, j'entends le craquement éternel de tes os. Ta livide sueur pleut dans l'affreux chaos. Es-tu bien là? Réponds. Sur ton immense épaule pèse l'énormité monstrueuse du pôle, le globe avec les cieux et les monts chevelus, avec les mers roulant sur les flux et les reflux, avec ses dieux ayant des gouffres pour ancêtres, avec sa fourmilière épouvantable d'êtres, avec ses millions de chocs, de bruits, de pas, ses vivants et ses morts. C'est très lourd, n'est-ce pas? Nulle voix ne sortit du vide pour répondre, et tout continua d'être horrible et de fondre, la cécité muette avec l'obscurité. Et le vautour me vit, et s'étant arrêté, grave et hideux, me dit « Passant, sache les choses. Il est des dieux. Ils sont les dieux, mais non les causes. » Il poursuivit. Je suis le grand vautour béant. J'étais sur la montagne et j'avais un géant. Pas l'être à qui je viens de parler, mais un autre. Vous, homme, votre loi, c'est d'apprendre. La nôtre à nous, les becs d'acier, craint même des tombeaux. C'est d'arracher la vie et la chair par lambeaux. Il faut au dur vautour la proie ensanglantée. La mienne me plaisait. Je mangeais Prométhée. Quand Orphée apparut et me dit « Viens », j'allais, rauque et tout frémissant, vers cet homme étoilé. Il chantait et son hymne était une prière. Et lui marchait devant et je volais derrière. Et tout ce que je sais, ténèbres, c'est l'esprit. C'est Orphée au front calme et doux qui me l'a pris. Stupide, j'ai suivi cette voix enchantée, et c'est ainsi que fut délivré Prométhée. Écoute. En écoutant l'esprit se forme et naît. Prométhée, à travers les tourments, m'enseignait. Orphée a complété l'œuvre de Prométhée. Sache à ton tour. Le monde est de l'ombre agitée. L'ombre, en heurtant ses flots, produit le chaos noir, d'où sort la masse informe et brute, laissant voir dans ses plis ses noirceurs, ses larves, ses chimères, que la nuit sombre appelle à voix basse les mers. Et le père de tout, c'est le vague étoilé. L'univers a sur lui, globe d'ombre mêlée, 3 déesses qui sont 3 aveugles terribles, maîtresses du réseau des forces invisibles. Elles ouvrent sans bruit leurs bras insidieux et prennent les titans, les hommes et les dieux. L'œil partout voit surgir une sombre inconnue. Sur la terre Vénus, la grande nymphe nue, en bas dans l'âpre lieu des mânes redoutés, le spectre écate en haut l'ombre fatalité. Vénus étreint la vie et rien ne lui résiste. Hécate tient l'enfer et, comme un geôlier triste, l'ombre destin s'adosse au grand ciel constellé. On voit sur l'azur noir ce fantôme voilé. Ainsi le monde, enfer, terre et cieux, plein de haine, est triple pour souffrir et frémit sous 3 chaînes. Tout par une noirceur vers un gouffre est conduit.
Hécate, c'est la nuit. Le destin, c'est la nuit. Et Vénus, c'est la nuit. Vénus, fauve et fatale, à deux filles la mort et la volupté pâle. Et mort et volupté sont deux ombres qui font chacune sous la vie un abîme sans fond. Ô déité, tenant les noirs et la blonde, les entrailles, le cœur et le cerveau du monde, et toute la nature attachée à trois fils. Les astres sont leurs yeux, les nuits sont leurs profils. Rien ne peut les fléchir. C'est en vain qu'on réclame le sort est tigre, Hécate est sphinx, Vénus est femme. Une cariatide immense porte tout élu sans deuil. Neptune amer, Pluton qui bout, arbres, moissons, déserts, flots confus, rocs inertes, fleuves laissant traîner leurs longues barbes vertes, hommes et champs d'où sort un bruit sourd, tournoiement des nuages de jour ou d'orages écumants, et Pan qui, dérangeant les branchages des ormes, apparaît vaguement au fond des bois énormes. Tout est un groupe obscur d'aspect fallacieux. Les astres font un bruit de lyre dans les cieux. Le porche sidéral entre du sort, gouverne ce monde triple. Ciel, terre en fleurs, rouge averne. Une grâce lugubre est mêlée à l'effroi. Partout quelque chaos dont quelque monstre est roi, obéit dans l'écume ou la flamme ou l'épine, aux yeux d'une amphitrite ou d'une proserpine, ou de quelque cybèle au front blond et serein. Partout se croisent l'eau, le feu, l'autan sans frein, les satyres dansant, les nymphes chasseresses, et dans le sombre azur des essors de déesses. Et tour à tour, et l'un après l'autre, au plus noir de l'antre que blanchit l'aube et combre le soir, on voit passer, forgeant la lumière ou la brume sur l'heure étincelante et ténébreuse enclume, le jour, la nuit, géants, cyclopes à l'œil rond, ayant l'un le soleil, l'autre la lune au front. La matière est au centre, au fond des sombres voûtes, hydre, divinité la plus noire de toutes. Tout cherche tout sans but, sans trêve, sans repos. Ces femmes qu'un dieu pousse et dont les blanches peaux, en touchant l'arbre ému, font frémir les écorces. Ces démons composés d'ivresse et de force, les ménades au sein de sirènes aux yeux fous, passent levant leurs robes au-dessus des genoux, mêlant les voix, le luth, la timbale et le sistre. Ô monde ténébreux, éblouissant, sinistre! La fange se soulève et veut lécher les cieux. Les cieux n'abhorrent pas cet hymen monstrueux. Omphale aux blonds cheveux étreint le vaste Hercule. Tout frémit. Dans le vague et trouble crépuscule, les temples entrevus dressent leurs noirs piliers. Les flamboiements des yeux errent dans les halliers. Le patratant Phoébé, l'ombre qui se déchire laisse voir le dragon, l'elfe, l'hécatonchire, tâchant de s'enlacer, de s'unir, de sentir. La blanche vision des nymphes fait sortir Sylvain des bois, Triton des eaux, Vulcain des forges. Pan contemple effaré la nudité des gorges. L'arbre est un faune ardent qu'on ne peut assoupir, et les antres sont pleins d'un immense soupir, dans l'orageux banquet des thyrses et des lyres, et de toutes les soifs buvant tous les délires, Bacchus, environné de tigres, chante et rit, et dégorgeant au fond des cerveaux qu'il flétrit, sa fumée âcre où vont et viennent des fantômes, spectres bleus de l'éther, larves des noirs royaumes, les cris, les coups, la rage et le baiser lascif, le vin cynique emplit les coupes d'or massif. On fait un nid de l'ombre, un lit de la matière.
se ruant les seins nus sur la nature entière. Étonnés, hérissés, debout, couchés, assis, les mages de Cybèle et les mages d'Isis, les Phèbes au front charmant, les vierges, les prêtresses, les bacchantes livrant au vent leurs folles tresses, naïades, chèvres-pieds, cabires, agipances, et les hommes, chevaux et les femmes serpents, les prêtres qu'en passant boucs rêveurs tu salues, les troglodytes roux aux poitrines velues, Polyphème, Astarté, Cerbère, Hylas, Attis, toutes les passions et tous les appétits s'accouplent, évohés, rugissent, balbutient, et sous l'œil du destin calme et froid, associent le râle et le baiser, la morsure et le chant, la cruauté joyeuse et le bonheur méchant, et toutes les fureurs que la démence invente, et célèbre devant l'esprit qui s'épouvante, devant l'aube, devant l'astre, devant l'éclair, le mystère splendide et hideux de la chair, et cherchant les lieux sourds, les rocs inabordables, échevelés, pâmés, amoureux, formidables, ivres, l'un qui s'échappe et l'autre qui poursuit, dansent dans l'impudeur farouche de la nuit. Au fait de l'orgie et dans le bruit des coupes, la géante qui plonge au fleu ses larges croupes, dont chaque mouvement pour l'homme est un fléau, le monstre aux millions de visages, géaux, sur des Alpes couchées et montagnes comme elle, prodigue ses amours, ses lèvres, ses mamelles, et s'ouvrant sans relâche aux longs embrassements, engouffre en ses flancs noirs tout un monde d'amants. Le devin, le rôdeur des monts, l'homme de l'antre, Épicure, l'esprit, et Silène, le ventre, le rayon, le fumier et tout l'impur troupeau des êtres vils ayant des toisons sur la peau, l'ours, l'hyène et le tigre et la louve échauffée, et derrière ce groupe affreux, le pâle Orphée. Elle se donne à tous ensemble, et tour à tour les fait rugir de haine et se tordre d'amour, les étreint, les ravit, les baise et les dévore. À ses cils ténébreux elle mêle l'aurore. L'homme la voit qui guette au milieu des roseaux, laissant ses cheveux d'herbe ondoyer dans les eaux. Elle chante, appuyant sa hanche écaillée, ses coudes de branchage et ses mains de feuillet. Viens, je suis la nature, et charmé, palpitant, vaincu de tous les points du monde en même temps, les bergers, les songeurs, les voyants, les colosses, les mornes dieux de l'Inde aux têtes de molosse, les lourds typhons d'en bas, le peuple hydre et géant, pullulant, fécondant, multipliant, créant, frémissant d'approcher peut-être de leur mère, fixent leurs fauves yeux sur l'obscène chimère. Et l'écume embrassant le roc sauvage et brut, les baisers de l'orage et des vagues en rut l'entourent, et son souffle émeut la bête immonde, et sans cesse à jamais dans l'air la flamme et l'onde. À travers l'éternelle et livide vapeur, la prunelle des nuits regarde avec stupeur, et l'ouragan flagelle, et l'océan caresse la prostitution de la sombre déesse. C'est ainsi que tout vit et tout meurt, haletant. L'astre est une étincelle et le siècle un instant. Le souffle de la mort couvre à chaque rafale d'ombre le fleuve Styx, d'oiseaux le lac Stymphale. Et la guerre, au long cri, plane, et les pestes font s'accoupler pêle-mêle au bas du ciel profond. Elles se dressent, sœurs du meurtre et de l'envie, et leur regard de larve épouvante la vie. Et l'on entend au fond des brouillards soucieux hurler la bête fauve effrayante des cieux. Le tonnerre est troublé et prêt à se dissoudre, les mers, les bois, les monts, sous les pas de la foudre tremblent,
et le vent jette à travers ses éclats les imprécations du portefaix Atlas. Car tout pèse sur lui, je te l'ai dit. Le monde avec l'air bleu, le feu vermeil, l'eau verte et ronde, avec les terres, l'espace et les ascensions splendides et sans fin des constellations, oscillent, soutenus sur ce vivant pilastre. Au sommet resplendit l'Olympe, caverne astre. L'Olympe est couronné de spectres radieux qui seraient des brigands s'ils n'étaient pas des dieux. L'Olympe a pour fleurons les 12 dieux sublimes. Leur rayonnement calme aveugle les abîmes. Au-dessus, les titans, les mammons, les géants, l'hydre glaucus gonflant sa croupe d'océan, rampent, et les sylvains, les trichines, les dives, dans les eaux sous les plis des algues maladives, serpentent avec l'orfe horrible, et l'antia et l'impur Gérion qu'Alcide châtia, et l'on distingue en bas la race lapidaire, gorgeonne, que la lune en tremblant considère, les 3 parcs branlant la tête sur le bruit du rouet où le jour est filé par la nuit. Chronos, face à 4 yeux, Derceto pisciforme, et comme le brin d'herbe entre le cèdre et l'orme, l'homme entre le titan et le dieu disparaît. Les monstres sur son front faisant une forêt. Les 12 dieux ayant triomphé sont tranquilles et féroces. Ils ont les temples dans les villes, les forêts dans la plaine et les rocs sur les monts. Vulcain par les bontés et par les pyracmons leur fait forger la poudre et le vent en armure. Dodone les salue avec de sourds murmures. Ils sont grands et sereins, et chacun de leurs pas mesure un tiers du ciel dans son vaste compas. Toute pudeur sur tiers à le souffle se fane. Jupiter est tyran, Cypris est courtisane, Phébus est assassin, Pallas tue, et Junon a le meurtre au regard fixe pour compagnon. Éole fou vomit la pluie échevelée, Neptune est la tempête et Mars est la mêlée. Saturne abat la vie avec sa large faux. Parmi les dieux méchants, Mercure est le dieu faux. Le serpent le soupçonne et le renard le flaire. En haut, l'horrible amour, pire que la colère, règne, et perçant les cœurs de flèches, diaprant la terre de rosiers et de tombeaux, il prend l'univers par les dieux et les dieux par la femme. Telle est l'orgie. Et l'œil va dans ce monde infâme, de la substance énorme à l'esprit odieux. Les fléaux sont titans et les vices sont dieux. On entend les dieux rire, on voit leurs vagues trônes resplendir au-dessus des monts Acrocérones. La vie est autour d'eux un sourd frémissement. La prière à leurs pieds boite, l'oracle ment. La moitié de la terre est un marais qui trempe dans le chaos, cloaque où l'être informe rampe. Et le ciel est trop bas pour qu'Ortrix le géant se puisse à son réveil mettre sur son son séant. Et tout, c'est toi, substance, oui. L'ombre où Pythagore voit passer le triton, la nymphe et l'égrégore. La sirène, la nuit, quand brille le halo, ouvrant son chant dans l'air, ses nageoires dans l'eau. C'est toi, Thétis, la femme aux mains palmées. C'est Dieu, c'est toi. C'est toi, ces monstres, ces pygmées, ces géants, c'est toi. Tous ces masques béants, Corybant hurlant les cyniques païens, Strige, Psylle, c'est toi. C'est toi ces myriades de méduses, d'éons, de faunes, de dryades. C'est toi cette stupeur. C'est toi ce mouvement. Matière, bloc inerte et noir fourmillement. Et devant ce chaos, toute philosophie pousse un cri puis se tait, rêve et se pétrifie. Quant à l'homme, qu'est-il? Rien. Et je te l'ai dit. Fait d'un peu de limon que Jupiter perdit,
Néant sous l'affreux ciel d'où tombe la sentence, ni loi, ni liberté, ni droit, ni résistance. Il n'est que le hochet des monstres. Nu, fatal, l'homme commet le crime et les dieux font le mal. L'homme face au vil souffle et bouche au plein de veines sent en lui, dans ses os, dans ses nerfs, dans ses veines, germer l'arborescence horrible du destin. Tout banquet est suspect. Les dieux sont du festin. Atrée offre la coupe aux lèvres de Tieste. Oreste et parricide et Jocaste est inceste. Phèdre a peur, Myrrha tremble, et Pasiphae fuit. Hélas, elles ont bu les philtres de la nuit. Le sort est un bandit. La vie est une folle. Le glaive naît du glaive. Agamemnon immole sa fille et Clytemnestre immole Agamemnon. Justice, crie Ajax, es-tu? La mort dit non. Médée est ivre et rit. Oh, comme vous pleurâtes Cassandre dans l'horreur des ombres scélérates. Quoiqu'innocents, ils vont comme des criminels. Autour d'eux à jamais se dresse éternel le remords, le bois triste où l'on entend des râles, le meurtre et l'entourage affreux des spectres pâles. Apollon forcené se jette, sombre amant, sur Daphné. C'est Daphné qu'atteint le châtiment. Thémis aveugle tient la balance incertaine. Tout est dragon, serpent, hydre, polype, antenne, griffe, ongle, cerf. Et l'homme est pris dans les anneaux de Géo, de Typhon, d'Éole et d'Ouranos. Tous les arbres de l'ombre ont de fatales pommes. Il suffit de passer dans le taillis des hommes pour secouer la branche exécrable des mots. Le crime et l'équité sont deux néants jumeaux, que dans le même abîme porte la même aile, sans voir, sans regarder, sans choisir, pêle-mêle. Le dieu d'en bas, l'inepte et ténébreux Hadès, jette vieillard, enfant, guerrier, roi, sous le dais. À l'égout Styx, où pleut l'éternel immondice. Sourd, même pour Orphée, il lui prend Eurydice. Tout est dérision. Vénus étreint Psyché. Achille meurt par où sa mère l'a touché. Oh, les mères, cherchez les fils, cherchez la joie. Niobé devient pierre et nuit. Écube aboie. Être chaste, à quoi bon? Vivre austère, pourquoi? Plus de vertu contient plus d'ombre et plus d'effroi. Les assassins, creuseurs de fosses à la hâte, le voleur écoutant à la porte qu'il tâte, ne sont pas plus troublés que d'Hippo au front pieux. Comme le sanglier s'abat sur les épieux, l'homme tombe percé par les carquois célestes. Les grands sont les maudits, les bons sont les funestes. Le ciel sombre est croulant sur les hommes. L'autel, calme et froid, à celui qui l'embrasse est mortel. Une Eurydice dort sur les marches du temple. Le meilleur, si le sort veut en faire un exemple, n'a plus de cœur, n'a plus d'entrailles, n'a plus d'yeux. Ploie et meurt sous le poids formidable des dieux. Les générations s'envolent dissipées. Les jours passent ainsi que des lueurs d'épée. Au-dessus des vivants, le sort lève le doigt. Nul ne fait ce qu'il fait. Nul ne voit ce qu'il voit. La main du sort s'ouvre. Expire, elle se ferme. Nul ne sait rien de plus. Guerre sans but, sans terme,
sans conscience, écume aux dents et glaive aux poings, la bouche mord l'oreille et ne lui parle point. Le sourd étreint l'aveugle, on lutte, on se dévore, on se prend, on se quitte, on se reprend encore, et nul n'est jamais libre un instant sous les cieux. Ce que le destin lâche est repris par les dieux. Ce qu'épargne les dieux fatigués, l'amour traître le ressaisit. Tout saigne et tout souffre, sans être. Le penseur voit au bord des noirs destins venus, se prolonger sans fin dans le gouffre inconnu. Cette agitation des vagues de ténèbres. Où sont les grands, les forts, les puissants, les célèbres? Ils sont où la fumée est allée, où les bois ont envoyé les bruits, les souffles et les voix. Et le sourd néant dit: ce n'était pas la peine. Et maintenant Platon, Socrate, Callisthène, Diogène, Zénon, Démocrite, Archytas, Thalès, Cratès, Pyrrhon, Anaxagore, ô tas de sages, répondez, qu'est-ce que la sagesse? Veille ou dort, vient ou fuit, nie ou croit, prend ou laisse, soit immonde ou soit pur, soit bon ou soit pervers, insulte l'aube ou rit sous les feuillages verts, montre-toi, cache-toi, va-t'en, demeure, oscille, ignore ou bien apprends, pense ou sois imbécile, science humaine, essai de regard, loucher fort pour faire un trou de flamme au mur brumeux du sort, imprécation sombre et pleine d'anathèmes, esprit humain, rumeur, passage de système, place publique où vont et viennent dans le soir les projets de pensée que l'homme peut avoir. Le monde est une meule à broyer la pensée. Après une science épuisée et lassée, une doctrine vient criant « Qu'est-ce que c'est ?» et passe en redisant ce que l'autre disait. Tous répètent « Pourquoi ? Pourquoi ?» Nul ne devine l'obscur secret de l'ombre infernale et divine. Comment sortir? Comment entrer? Vouloir, savoir, ouvre-t-il les verrous de ce dédale noir? Essayons de la mort. Essayons de la vie. La volonté se sent par le destin suivi. Si nous redescendions ou si nous remontions, quelle est l'issue? Ô nuit, toutes les questions des portes d'énigmes et des yeux de fantômes, et tristes et courbés sous le ténébreux dôme, les songeurs frissonnants cherchent les sombres clés dans la sereine horreur des gouffres étoilés, et chacun d'eux, penché sur l'ombre où tout s'achève, jette à qui passera ces noirs conseils du rêve. La prière est sans but, l'être est un fait hagard. Ne te mets pas en frais d'amour pour le hasard. Chante ou maudit, qu'importe au destin que tu l'aimes. Les pas du genre humain sont bordés de problèmes. La vie est l'avenue effrayante des sphinx. L'orgueil et la science, yeux de pan, yeux de lynx, aboutissent au même avortement. Et l'homme tremble et sent des démons dans tous les dieux qu'il nomme. Prométhée a voulu sortir de cette nuit, éclairer l'homme au fond du mystère introduit, labourer, enseigner, civiliser, et faire du globe une vivante et radieuse sphère, tirer du roc sauvage et des halliers épais les éblouissements de l'ordre et de la paix, défricher la forêt monstrueuse de l'être, et faire vivre ce que le destin fait naître. Il a voulu sacrer la terre, ouvrir les yeux, mettre le pied de l'homme à l'échelle des cieux, soumettre la nature et que l'homme l'amène, diminuer les dieux de la croissance humaine, couvrir les cœurs d'un pan de l'azur étoilé, faire du ver rampant jaillir l'esprit ailé, tendre une chaîne d'or entre l'arbre et la ville,
au tartare à jamais plonger la haine vile, lier le mal horrible au chaos épineux et fonder dans le cœur des hommes lumineux, afin que la raison l'achève et le bâtisse, un temple, et remplacer Atlas par la justice. Les dieux l'ont puni, seul, vaincu, saignant, amer, il est tombé, pleurer des filles de la mer. Et moi j'ai bu le sang de l'enchaîné terrible. Tout est mort maintenant. Et dans l'ombre inflexible, sous le rayonnement des boucliers divins, les efforts des géants et des hommes sortent vains. Toutefois, tant qu'il reste un peu d'air, l'oiseau vole. Orphée, en me quittant, m'a dit cette parole. Être ailé, l'aile est bonne et sainte. Souviens-toi. Qu'espérer est la force et qu'atteindre est la loi. L'obstacle est là, passant. Il attend qu'on le brise. Ce qu'a fait Prométhée est fait. La flamme est prise. Elle est sur terre, elle est quelque part. L'homme peut la retrouver, grandir, vivre, exister s'il veut. S'il sait penser, gravir, creuser, saisir, étreindre, s'il ne laisse jamais le saint flambeau s'éteindre, s'il se souvient qu'il peut, puisque l'idée à lui, allumer quelque chose en lui de plus que lui, qu'il doit lutter, que l'aube est une délivrance, et qu'avoir le flambeau, c'est avoir l'espérance. Car deux sacrés rayons composent la clarté, et l'un est la puissance, et l'autre est la beauté. Ô vautour dans la nuit sans fond qui nous assiège, où donc est la clarté dont tu parles, criai-je. J'attendais la réponse, il avait disparu. Il s'était effacé sans même avoir décru. Ainsi vient, tourbillonne et fuit la feuille morte, au vent que la nuit fait quand elle ouvre sa porte. À l'heure où sur les monts le pâtre vient s'asseoir, et je vis au-dessus de ma tête un point noir, et ce point noir semblait une mouche dans l'ombre. Comme lorsque la lune au fond des brouillards sombres, une vague lueur flottait, l'immensité blanchissait. Je repris ma course, et je montais dans l'air que je fendais d'une aile prompte et sûre, vers le point qu'on voyait dans l'espace. À mesure que je montais, l'objet grossissait, et pareil aux figures qu'on voit croître dans le sommeil, il prenait une forme étrange. Et cette mouche était un aigle, au vol tournoyant et farouche. Le vide était moins sombre et le vent moins mauvais. Chacun des noirs oiseaux vers qui je m'élevais, comme jadis le mage était loin de l'apôtre, volait seul dans sa zone et ne voyait pas l'autre. L'aigle criait. « Qui donc est là, gouffre hideux ? Qui donc dit, il n'est pas ? Qui donc dit, ils sont deux ? Qui donc dit, ils sont 12, ils sont 100, ils sont 1000 ? Ils emplissent l'azur comme un peuple, une ville. Et le ciel serait clair, limpide et radieux s'il n'était obscurci du noir essaim des dieux. Ô vent, il est. Abîme, il est seul. Seul, vous dis-je, ténèbres, demandez au soleil. Le prodige. Gouffre, ce serait qu'il ne fût pas. Je suis l'aigle éclairé d'en haut qui plane au fond des nuits. Je suis la bête à qui ressemble le génie. J'ai dans mon œil hagard la lueur infinie. Je suis le grand voyant et le grand inquiet. J'étais près de Moïse alors qu'il s'écriait « Ô soleil, nourricier du monde, anachorète,
seul au fond du grand ciel comme une retraite, père de l'aube, roi du jour, maître du feu, écarte tes rayons que je puisse voir Dieu. Au pied du Sinaï sombre, il dit « Qui m'accompagne ?» J'ai dit « Moi ?» J'étais là quand, montant la montagne, il s'enfonça, superbe et tremblant à la fois dans le nuage plein de foudre et de voix. J'ai suivi le prophète en cette ombre livide, sanglots de la mer auprès du berceau vide, chaîne de l'esclave, ô sceptre de Néron, toi peste au souffle impur, toi guerre au fier clairon, épervier qui guettait la caille à sa sortie, broussailles de l'horreur, ronces, agonie, ortie, fatalité, spectre à l'œil morne, au pas lent, mal 1000 pieds hideux sur l'homme fourmillant, chimère obscurité qui traîne tes vertèbres, chouette nuit, crapaud chaos, taupe ténèbres, vieux ciel noir du néant, suaire du ciel bleu, vous mentez, vous mentez, vous mentez, j'ai vu Dieu. En ce moment, l'oiseau suprême et solitaire m'aperçut. Fauve, il dit, quel est ce ver de terre? De quel droit voles-tu dans l'ombre où tu rends pas? Est-ce toi qui disais tout à l'heure, il n'est pas? Si c'est toi, je n'osais parler. Si c'est toi, sache qu'il se montre surtout dans tout ce qu'il cache. Qu'es-tu? Réponds. Sais-tu le but, l'objet, la loi? Pourquoi le taon mord la vache? Pourquoi l'oiseau mange la mouche et le ver le concombre? Dis, où sont les poumons du vent? Connais-tu l'ombre? Es-tu dans le secret? Et quand il a tonné, sais-tu ce qu'on a dit? As-tu questionné les flots? Quand vers l'écueil que bat leur inclémence, ils viennent, comme mentant dans leur rumeur immense, les actes inconnus de l'onde et de la nuit? L'univers est un texte obscur. L'as-tu traduit? Qu'est-ce que nous voulaient les aurores enfouies? Pourquoi le larmoiement formidable des pluies? Comment l'arbre tient-il dans le pépin du fruit? As-tu questionné le gibel et son bruit, l'Atlas et son sémoun, l'Alpe et son avalanche? Connais-tu la Jungfrau, la grande Vierge blanche? T'a-t-elle dit le fond de la virginité? As-tu rempli ta cruche au puits éternité? Et ta stupidité puise-t-elle à l'abîme? Parle. Ton ignorance, homme, est-elle la dîme que tu viens prélever, précédée du corbeau, sur la science étrange et morne du tombeau? Brume où se sent perdu tant de nuages célèbres, t'es-tu penché pour boire à même les ténèbres? Et t'es-tu redressé sur le vide où tu vas recrachant ta gorgée et criant « Dieu n'est pas » En est-il ainsi brut? En ce cas, je m'afflige de te voir. C'est Dieu seul qui règne et vit, te dis-je, et Dieu seul qui survit. Fais-tu le froid, le chaud, la nuit, l'aube? Est-ce toi qui fais hurler là-haut l'orage maniaque et toi qui le fais taire? Es-tu le personnage immense du mystère? Prouve-le-moi. Voyons, homme. Quand le torrent, cet ouvrier terrible, inquiet, dévorant, sciant les rocs, traînant les terres aux campagnes, se met à décharner dans l'ombre les montagnes, empêche-le donc. Dis à l'océan à bas
Est-ce toi qui, prenant les lions, les courba si bien qu'on ne sait plus dans leur fuite funèbre si ce sont des lions ou si ce sont des zèbres? Es-tu de ceux qui vont dans l'inconnu sans voir? Qui se heurtent la nuit à l'immense mur noir? Et qui, battant l'obstacle avec leurs sombres ailes, glissent enfin le long des parois éternelles? Sors-tu de quelques gouttes affreuses aux affreux plans, aux âpres flancs, où ton œil est resté fixe 4000 ans, comme Satan dans l'ombre où Dieu le fit descendre? As-tu l'esprit qu'avait la païenne Cassandre lorsqu'elle allait voyant d'avance Ajax brigand, comptant les grands palais en flammes et distinguant dans la profonde nuit le glaive nu d'Égiste? Parle! Es-tu plein du gouffre? Es-tu le Trismégiste? Marches-tu de plein pied avec les cieux, disant aux douceurs: venez me parler à présent que vous voilà sur terre, ayant en vous chacune la gaieté du soleil ou l'horreur de la lune? As-tu vécu parmi les bêtes dans les bois, le tigre t'indiquant la source et disant bois? Et lorsque tu songeais la face contre terre, un ange qu'adoraient le lynx et la panthère t'a-t-il jeté de l'ombre écartant les rideaux quelque effrayant manteau d'étoiles sur le dos? Pour parler de la sorte, es-tu celui qui lit et qui délie? As-tu le double esprit d'Élie? Qu'es-tu? Dis-moi ton nom. Les prophètes jadis, à l'heure où, sur les monts par la brume qu'engourdit, la large lune d'or surgissait comme un dôme, faisait sur l'horizon des gestes de fantômes, dialoguait avec les vents et grand et seul, il secouait les nuits ainsi que des linceuls, car le désert, prenant de graves attitudes, jadis parlait à l'homme, et l'homme aux solitudes. La mer œuvrant son gouffre et l'aigle ouvrant son bec entendait les devins, dans Andorre, dans Balbec, faire des questions aux ténèbres, et l'ombre donnée au noir devint l'explication sombre. Es-tu de cela? Non, tu serais le dernier que tu ne serais pas si fou de le nier. Serais-tu par hasard ou par l'heure dérisoire un des grands mécontents de l'immensité noire? Trouves-tu que les cieux sacrés vont de travers? Peut-être étais-tu là quand Dieu fit l'univers. Et sans doute en ce cas ta peine fut cruelle de voir que ce maçon n'avait pas de truelle, et qu'il bâtissait l'ombre et l'azur, et le ciel, et l'être universel, et l'être partiel, et l'étendue où fuit le pâle météore, qu'il bâtissait le temps, qu'il bâtissait l'aurore, qu'il bâtissait le jour que l'aube épanouit, les vastes firmaments bleus jusque dans la nuit, et les dômes profonds volent la tempête, sans monter à l'échelle, une auge sur la tête. Es-tu quelque être à qui la clarté dit « Va-t'en » sorti du grand flanc sombre et triste de Satan? Non, tu n'es qu'un passant frêle et vain. Je convie ton esprit à songer que Dieu seul est la vie. Tout le reste est la mort. Et je l'affirme en toi, l'homme, ce buveur de la coupe d'effroi, ce pâle choisisseur de redoutables routes, cet aveugle qui guette et ce sourd aux écoutes. Viens-tu braver ce Dieu que l'ombre a combattu? Allons, parle. As-tu vu Léviathan? L'as-tu surpris dans l'antre où l'eau baigne les granits chauves ou dans quelque forêt pleine de lueurs fauves? Peux-tu dire « J'ai vu Léviathan » ? Voici comment il est, comment il rampe, il nage ainsi. As-tu lu seulement ce qu'en dit Job? Non, certes. Écoute alors. Son corps, couvert de lames vertes, semble un mouvant amas de boucliers d'airain. Son sommeil fait le bruit d'un torrent souterrain. Quand il a soif, sa gueule ouverte, vaste, horrible, boit tout un fleuve avec un aboiement terrible.
Voilà ce que dit Job, c'est effroyable. Eh bien, moi qui l'ai vu, je dis, ce que dit Job n'est rien. Léviathan, des poils, des crêtes, des mâchoires, ailes qui sont des bras, pieds qui sont des nageoires, des griffes qu'on prendrait pour des herbes, des nœuds, 1000 antennes qui font un branchage épineux, un nombril vert, pareil à la mer qui se creuse. C'est l'ombre faite monstre et qui vit, chose affreuse. Je ne sais quoi de noir et de prodigieux qui mord avec des dents, qui voit avec des yeux. La façon dont il met ses pieds l'un devant l'autre est horrible. Le flot rugit quand il s'y vautre, ainsi qu'un vase au feu sur son front la mer bout. Il sème en se traînant ses écailles partout, comme un cygne sa plume au moment de la mue. La foudre tomberait sur lui sans qu'il remue. Il est l'horreur. Il est l'hydre dont tout frémit. Et quand Léviathan crache, Satan vomit. Que cet être affreux soit dans le monde où nous sommes et puisse regarder le ciel comme les hommes. Cela trouble l'esprit et confond la raison lorsqu'il passe la nuit derrière l'horizon. La lueur de ses yeux semble l'aube, la grève blanchit, le voyageur dit « l'aurore se lève » et ne se doute pas dans sa tranquillité que c'est Léviathan qui fait cette clarté. Passant paisible, il songe à l'aube douce et blonde, à la rosée, aux fleurs. Quelle terreur profonde! Quel frisson si dans l'ombre il pouvait soudain voir cette forme inouïe et sombre se mouvoir. Parfois, Léviathan redescend vers le gouffre, et les masques ont peur au fond du lac de soufre. Et l'enfer tremble avec son geôlier pâlissant quand là-haut, sur leur front tout à coup surgissant, sa tête comme un mont qui remuerait sa cime se dresse épouvantable au rebord de l'abîme. Toi qui viens dans mon ombre, iras-tu le chercher dans sa grande herbe verte ou bien sous son rocher? Iras-tu le lier de cordes sous le ventre? Et le traîneras-tu hideux hors de son antre pour faire dans ta cour en plein soleil, devant cet être objet nocturne, incroyable et vivant, de tant de visions et de tant d'épouvante, attrouper les enfants et rire les servantes? Eh bien, dans sa main songe à cela, vil roseau. Dieu prend Léviathan comme on prend un oiseau. L'aigle reprit. Moïse était seul sous la nue. Au fond resplendissait une face inconnue, et moi je regardais. La face, c'était Dieu. Je l'ai vu. Je l'annonce à vous qui vivez peu. J'ai vu l'effrayant Dieu de l'éternité sombre. Dieu, dernier jour du temps, dernier chiffre du nombre. Voici ce que l'esprit apprend sur la hauteur. Avant la créature était le Créateur. Le temps sans fin était avant le temps qui passe. Avant le monde immense était l'immense espace. Avant tout ce qui parle était ce qui se tait. Avant tout ce qui vit le possible existait. L'infini sans figure au fond de tout séjourne. Au-dessus du ciel bleu qui remue et qui tourne, où les chars des soleils vont, viennent et s'en vont, est le ciel immobile, éternel et profond. Là vit Dieu. La durée ainsi qu'une couleuvre se roule et se déroule autour de lui. Son œuvre, c'est le monde. Il l'a fait. L'œuvre faite, il s'endort. Alors, partout s'épand comme une nuit de mort où les créations flottent abandonnées. Après avoir dormi des millions d'années, l'être incommensurable, à qui rien n'est pareil, dont l'œil, en s'entr'ouvrant lui comme le soleil, se réveille au milieu d'une extase profonde, et de son premier souffle, il crée un nouveau monde. Création splendide, univers lumineux, où l'atome étincelle, où se croisent des feux clairs, vivants, traversés par des astres sans nombre, qui tourbillonnent autour de sa bouche dans l'ombre, et puis il se rendort, et ce monde s'en va.
un monde évanoui. Qu'importe à Jéhovah. Il est, lui seul existe, et l'homme est un fantôme. Pas plus que le soleil ne s'occupe du chaume, après la moisson faite et les épis coupés, l'être ne prend souci des mondes dissipés. Il est, cela suffit. Sa plénitude ignore. La forme fuit, le son meurt dans l'onde sonore. Ce qui s'éteint, s'éteint, ce qui change est changé. Il dit « je suis » et c'est tout. C'est en bas qu'on dit « j'ai ». L'ombre croit posséder d'un vain songe animé et tient des biens de endre en des doigts de fumée. Dieu n'a rien, étant tout. Ah, malheur à celui qui doute. Je vous dis que sa face m'a lui, et que j'ai vu son œil sombre dans les tonnerres. Les patriarches blancs et 8 fois centenaires lui parlaient autrefois. C'est lui, c'est le vivant, c'est dans la grande nuit le grand soleil levant. Rien n'existe que Dieu. Tout le craint, tout le nomme. La pierre du tombeau souffle sur l'homme et l'homme s'évanouit. Ses jours n'ont pas de lendemain, il marche quelques pas dans un obscur chemin, puis son pied se dissipe et sa route s'efface. Il meurt et tout est mort, quoi qu'il tente ou qu'il fasse. Il possède l'éclair, le vent, l'instant, le lieu, il est le rêve et vit le temps de dire adieu. Fantôme, vous flottez sur les heures obscures dans ce monde où l'on voit passer quelques figures. Homme, qu'êtes-vous donc? Des visages pensifs. Le mal descend de vous comme le froid des ifs. Vos desseins sont des puits d'iniquité. Vous êtes des antres où la vie et le crime ont leur fête. Vos maisons et vos seuils et vos toits et vos murs portent plus de forfaits qu'un cep de raisin mûr. Vous incrustez d'or fin vos lits de bois d'érable. Vous tordez les haillons du pauvre misérable, et votre pourpre est faite avec le sang qui sort. Vous changez en hochet le redoutable sort, et vous jouez au dé riant pendant des sommes, perdant des sommes, pendant que dans sa nuit le destin joue aux hommes. Vos villes sont des bois, on vole, on fraude, on vend, l'ignorant est le pain que mange le savant, et l'homme, vautour, tient l'homme taupe en sa serre, et l'ânier, intérêt, fouette l'âne misère. Vous souffrez à toute heure et de tous les côtés. À quoi bon, étant tous au néant emportés? Vous pensez, croyez-vous? Vos crânes sont des voûtes sans lampe, d'où les pleurs suintent à larges gouttes. Vous priez. Qui? Comment? Pourquoi? Vous ne savez. Vous aimez. Ô nuit sombre, ô cieux en vain rêvés. Vos sens sont un fumier dont votre amour s'arrange, et dans votre baiser le porc se mêle à l'ange. Et Satan a tant fait que votre abaissement est noirceur sur la terre et tache au firmament. Donc il fit tout, ce Dieu. Les cieux, les monts, les bêtes, tout, même votre bruit et l'ombre que vous faites. Donc il ouvrit la main, le semeur éternel, et sema dans l'espace à tous les vents du ciel. Les étoiles, poussière ardente, cendres ignées, tout ce que vous voyez la nuit. Cette poignée de graines d'or, jetée au sillon de clarté, tombe dans l'infini pendant l'éternité. Parfois, quand Dieu regarde, il a honte de l'homme. Et les tigres des bois et les Césars de Rome, les rois portant au front Mané, Thésèle, Pharès, réverbèrent parmi les vivants effarés le vague flamboiement de sa colère immense. Homme, sachez ceci, spectre plein de démence, il est quand il lui plaît le Dieu farouche. Il met la marque de sa foudre à tout hautain sommet. Lorsqu'il s'éveille, il est terrible.
Il frappe, il venge, il souffle sur la cendre, il crache sur la fange, il livre tir et s'use aux onagres rayés. Il poursuit à travers les siècles effrayés, ainsi qu'on traque un loup de repère en repère, 20 générations pour le crime du père. Ô passants de la nuit, marcheurs des noirs sentiers, hommes, larves sans nom qui mourrez tout entier, Dieu montre brusquement sa face à qui l'outrage, et quand vous l'insultez dans votre folle rage, comme le grand lion surgit dans la forêt, Adonai s'efface et sa boîte paraît. Saint, saint, saint le Seigneur, mon Dieu, silence, abîme. Et l'aigle s'enfonça dans les brumes sublimes, pareil au grain de feu tombé dans l'encensoir.